Tu hoću za tebe, ljubavi povijesti. Baš tu na srce ću pojesti za tebe, i da se zna ko je iza te kamere. Znaš ti, a ostali ne znaju. Za njih me zaboli nekad stvar, a za tebe ništa, što od toga ne osjetim, samo volim gledati ljubomorne kako bi rekao da Vito ribe, ali ljubomorne cure, ne ponaši. Evo, vidiš sada da puno bolje nešto radim svako jutro do kuće i u gradu do isto.